Sam 81. Ankuangluina la, Asaph la. Pathian hon hihhatpa pahtawiin nuam takin la sa unla, Jakob Pathian pahtawiin nuam takin kikou un. Phatna la sa unla, khuangte kaihging ngaihnophuai peging toh hon tawi un. Kha thakin pengkul mut unla, kha lik a i ankuangluina thupi niin Israelte dinga dan thuseh ahi ngala, Jakob Pathian dan ahi. Huai Joseph laka thu theihsakna dingin a seh ahi. Aigupta gam tunga a pai khiak laiin, ka theihlouh pau ka zak laiin, a liangzang thil gik apan ka la suan a, loh akipan a khutte khahkhiakin a om hi. Mangbat niin na hon sam a, ka hon humbit a, vanging bukna mun ah ka hon dawng hi. Mariba tuite ah ka hon ze-et ahi. Ka mite aw, ngaikhia unla, ka hon theisak bangin Israelte aw, ka thu ngaikhe nuam hi le ute aw, gamdang pathian himhim na lak uah a om ding ahi kei. Midang pathian himhim na biak ding uh leng ahi kei hi. Kei Toupa na Pathian uh ka hi a, Aigupta gam akipan hon pikhepa tak na kam uh liankak un ka hihdim ding hi. Himahleh ka miten a aw a ngaikhe ding ua, Israelten a hon delh kei uhi. Huchiin a lungtang uh genhak dan bang zel a om dingin ka khah zanta ahi. Amau hoihsak banga a omna ding un, aw ka mite, ka thu ngaikhiain, Israelte ka lampi ah pai le uh aw, a melmate uh ka hihneu zokin, amau galte tungah ka khut ka lik ding hi. Toupa hote a kiangah a kipelut ding uhi. Amau hun bel a om nilouh ding ahi. Nou bel buh hoih pen in ka hon vak ding hi. Suangpi a khuaizu in ka hon taisak ding ahi.